Ora bon dia, bo ta den Nos Ke Sa. Mi ta sumamente kontentu di e kantidat di preguntanan ku bosnan ta mandando aden. Ora bosnan a tende ku awe nos lo ta bai tin Minister di Ekonomia i Turismo, señor Ruisandro Sencha. I era djesonor el a zeg af dor di sirkunstanshanan. Nos ta komprende esei. Mi ta tin un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe, dies, diesun, diesdos, diestres pregunta di kosnan ku abo ke sa for di e minister. Pasobra hopi bia bo ta haña ministernan den nan komunikashon, sea nan ta kinipí òf nan ta kòrta un sinta òf nan ta topa un hende, nan ta sali den potrèt, nan ta bai habri kos ku talbes nan mes a start òf un otro minister a start. E minister tambe promé ke bai e tambe a saka potrèt ke ta bai hasié. Anto asina e nanan, e hendenan no ta haña kontesta pa e lokual ku nan ke. No opstante esei nos ta bai para ketu ariba e importansha di buska informashon. Awor esun ku ta buska informashon hopi bia nan no ta gusta pasobra ta hasi e preguntanan ku talbes hende no ta gusta. Pero ta esei ta permití nos eduká nos mes, komprondé. Anto den e luna aki nos a pone un modo di komprondé kiko ta e vishon, vishon di individual, pero vishon di gruponan, vishon di e diferente ministerionan, e vishon di un minister ku a kabi drenta, ku talbes e ke bai un direkshon asta mas leu ku ta den e programa di trahamentu enanan. Pero interesante ta ku esnan ku ta tuma e kurashi pa traha e tipo di programanan akinanan, ku ayudo di universo, awe mitad di kuater di mainta mi a lanta pa mi prepará e materialnan, anto nos haña Marlon Regales pa ta huntu ku nos awe, pasobra ayera e tambe a para riba e kalendario di evento internashonal, anto den e kuadro ei nos ta bai kòmbersá kuné, anto nos ta bai konektá ku turismo, ku vishon, ku loke Hopi bia bo tin bo tin reporteronan ta hasi ministernan pregunta, ok? El a kaba el a bai notisia, tur hende a lubida. Tin hende ku ta usa tempu pa duna e minister chèns, podisé ta kere ke ta kue e hende ku ta hasi e pregunta kabes abou, pero nan ta bisa dele tiempo al tiempo. Tempu ta asina klave pasobra ora e bisa bo ke koi tei tuma lugá, kere ke ta kita bo fe bo. Anto pasa un aña, dos aña, tres aña, kuater aña, sinku aña, anto e no a kumpli, e ta mustra si ku nos no ta tuma e lokual ku nos ta primintí ku nos ta bai hasi na serio, pero e ta mustra tambe kon disformal nos ta òf kon suak e ministerio ta ku no por kompañá e akshon dje minister pa logra e konan ke ke. Un di nan ta e lei, lei di turismo. Pero awe nos por para un ratu ku e promé video ku nos ta bai mustra bo ta i nos laga bo mes husga pasobra Dòkter Martin Luther King dia diesinku di yanüari djadumingu el a ta su fecha di nasementu, nos sabi ki dia el a wòrdu matá, el a wòrdu matá den april, pero importante ta e kos ku el a lucha p'e, e echo ku el a muri nos ta lubid'el, e kos ku el a lucha p'e ta bèrdat òf tabata fake news. Laga nos wak pasobra e reportero aki ta bisa abo mes ser un bo mes husga esei, anto den e kombersashon ku Marlon Regales nos a kombersá di e programa ku ta tin ayera na Boka Samí. Nos ban wak e na Maribambun, sorry, si. Na su na e e banda di kaya no. Ker desi di nos a ban wak e promé video, e promé video ta bai ariba Dòkter Martin Luther King, nos laga abo skohe. He was born January 15, 1929. He was assassinated April 4, 1968, at the Lorraine Motel in Memphis, Tennessee. He was just 39 years old. While Dr. King is primarily remembered as a civil rights leader, he also championed the cause of the poor, organizing the Poor People's Campaign to address issues of economic justice, and Dr. King was a fierce critic of U.S. foreign policy and the Vietnam War. Beyond Vietnam was the speech he delivered at New York's Riverside Church on April 4, 1967, a year to the day before he was assassinated. In it, Dr. King called the United States the greatest purveyor of violence in the world today. Life magazine called the speech demagogic slander that sounded like a script for Radio Hanoi. The Washington Post said King, quote, diminished his usefulness to his cause, his country, his people, unquote. Well, today we let you decide. Nos ta laga abo disidí. Nos ta bai den kombersashon ku Marlon pasobra amo a pone komo komunikador i motivador. Marlon, unda bo ta saka e energia i kiko ta bo vishon? Dikon dikon bo ta asina interesá pa yuda nos komprondé e importansia di kosnan lokal ku internashonal? Televidentenan bon dia. E ta sumamente importante pa bo desaroyá un un pais, bo mester wak unda bo ke yega ku bo pais, anto bo tin wak e hóbennan ku ta lantando, bo tin ku prepará nan pa nan bai karga e e indishon pa pa bo yega na e meta ku bo ke tin. Anto bo por usa herbenan lokal i herbenan internashonal. Pasobra hopi be ora bo usa un herbe lokal so nan ta pensa manera e lucha ei ta na Kòrsou so tabata lucha. No, anto ora bo mira no ta mundialmente lucha a wòrdu lucha. Anto bo ta mira manera Dòkter Martin Luther King ku el a kohe e filosofia di Gandhi ku ta di India di bisa un marchanan òf manifestashon no violento. Anto dikon mi ta mira hende ta sufri pasobra nos ta papia ku hende nos ke ta un region di pas. Anto un region pa bo yega un region di pas bo mester pensa riba Kua strategia bo ta usa pa bo yega na manifestá anto tòg na pas? Pero hende mester ta konsiente, nos tin, nos ta den un trayekto di sanashon awoki, nos ta hasiendo nos bèst, ke diferente awoki ku Hulanda bisa ta kolaborá, tin otro pais tambe bisa nan ta kolaborá, pero nos ta kuminsá analisá e kos di manera, bo mira un dòkter Martin Luther King, ku ora bon esei ta Enemigu i amigu ta ta respetá e hòmber akí. Korekto. Ku te ainda ku e grupo di hende blanku nan mes ku ta diskrimina nan ta bisa, e manera di e hòmber akí di atendé ku e asuntunan ku un inteligensia, ku un spiritualidat, ku un determinashon i manera ta hasi el, ta bisa bo dal mi. Bo dal mi pero bo bo no ta bo ta mata mi pero bo no ta gana e guera asina aki. Anto esei bo ta mira na Kòrsou den tienda ta puntra mi. Nos a desaroyá Maripampun komo un boulevard pa turista, yen hotel e bandanan, tur e área. E kos primordial Plaza. ku Maripampun tin ta boulevard Dòkter Martin Luther King. Esei ta e regalo ku bo tin kaba. Tur kos ku bo traha rondó di dje no. Mester ta bon. Ta ta bunita, bo por traha un playa masha bunita, bo por traha marsha bunita, nan tin un sport complex no, mira aki bo bira yalurs riba nan. Gana ku e koe bay boca su amigu ne. Masha bunita mes. Awo pero e nomber, e hendenan di bario sa ku ken Dòkter Martin Luther King ta, pakiko e ta para, pasobra ora e turista merikano bini e puntra E ke e ta entusiasmá riba e kos ei. Si tin sigur si ofisina di turismo hasi un propaganda bisa Kòrsou tin Dòkter Martin Luther King Boulevard, e dis pasa mira aki, kere mi ku tin tur e hendenan, blanku i pretu, ku ta fanátiko kual ta hopi, nan ta bin Kòrsou pa nan partisipá un bia den Dòkter Martin Luther King Boulevard dis pasa den e kaya. Pero e hendenan mester ta konsiento, nan mester ta entusiasmá over di asuntu. Meskos ku dia nos ta den Venezuela, bo yega na Guayana, bo bisa piar, tur di chikito te grandi ta bira bira entusiasmá over di piar. Ke ben e parti ei, Nan a palabrá, te mei Ronald Reagan a firma un akuerdo ku un un dekreto ku e di tres djaluna di yanüari ta dia dia nashonal di Dòkter Luther King. Henter Merka ta pone parada ku tur kos. Su natalisio mes ta diesinku, diesinku di yanüari, pero pa un rason táktiko nan a pone djaluna. Anto einan bo ta mira si bo bai, si tur e hendenan bo mira un entusiasmo ayera bou di ex alumnonan di Dòkter Martin Luther King School ku nan tin nan komishon bon organisá, awoki nos ta ban stimulá pa hasi mas evenementu pa konsientisá. Pero einan mi ta bisa bo tin. Algu ku bo por kapitalisá, anto e kona aki Ofisina di Turismo mester propagá ku nos tin un Dòkter Martin Luther King Boulevard, ku nos mester por pone un plasa einan. E ta tin un skol na su nòmber, nan a kambia e nòmber, asina Chaya Williams, no un problema ku esei, pero mi ta kere e filosofia si pasobra bo a keda pegá na e boulevard, anto mester tin ideanan bisa, ey nos mester pasa asina einan di Dòkter Martin Luther King i lo bin bay kolaborá sigur na e plenchi. E hendenan ku ta biba na nan, e e kos mester biba den nan pasobra e ta un e ta kos historia di mundu, e ta tambe bo bisa e parti orguyo di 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 ta parti di biba e bandanan anto e ta bo por kapitalis'é komo un produkto turístiko. So e merikanonan Ta loko boso bo mira kuantu rond Merka ta tin marcha yera, festival, tin di nan ta henter un siman nan ta bezig. Awor tur hende nan ku tur nan entusiasmo. Si bo bisa ku ta Kòrsou tambe tin un tin tin un marcha na Kòrsou, tin un merkado, un kaminata, ata nos ta den temporada di karnaval tambe kiko men bo ta hinka un kos bunita den otro Trek turistanan riba e punto ei. Anto e ora e yu Kòrsou tambe bo bibia, ora e mira e turista ta entusiasmá riba su bario, e ta e tambe ta bira mas entusiasmá atrobe, anto asina bo ta desaroyá hendenan. Nan mi para un rato ketu einan. Bo a bisa un par di kos masha interesante pasobra promé ku el a bisa ke tin un vishon el a bisa I have a dream, ke desidi e tin un soño ku podisé e lo no mira realisá, pero ta den e direkshon ei un ser humano mester ta, ku e ta bai tras di pas i e no ta permití esnan ku tin e poder di plaka start gueranan, gueranan na diferente parti di mundu i el a bai asina leu pa kondená su gobièrnu ku no ta e bia ei so sino mas bia, no solamente na Vietnam, na Irak, Na Chile, na diferente kaminda Merka su man tabata sushi den mete den kambia e gobièrnunan pa nan haña nan amigunan polítiko den e negoshinan ku ta permití nan ekstraé e kosnan ku e pais por tin pa desaroyá su siudadanonan, ekstraé pa nan bira riku ante pobernan ta keda mas pober. Bo a bisa un kos importante, si nos no konosé historia no, Marlon, nos no por desaroyá produktonan nobo. Over kiko bo tin papia? Ke men, si un hende no sa historia, komo ta siña? Wak, si bo bai dòkter mes no, bo ta malu, e ta puntra bo ki bo a kome ayera, ki bo a hasi ku bo a bira malu. Ke men, awor kon e dòkter a yega den sabiduria ei? Pasobra ta hendenan mas ku 6000 aña pasá a keda pasa konosementu, pasa konosementu, pasa konosementu, te pa bo traha plan pa futuro. Pero si bo bisa bo un manifestashon di pas, Nan ta bisa bo kombertí violensia ku amor. Ta ta algu hopi difísil pa mi komprendé pasobra ami ta soldado mi ta aki, mi ta bringa mi gusta bringa. Bo dal mi ta dal bo bèk. Te men dje simpel ei pasobra e e kos den Beibel nan ta bisa ki ora nan dal bo wanta riba bo kara robes ofresé nan bo kara rèks. Mi ta tin problema semper ku e den mi bida. Pero awor ora bo mira e pelíkula di Martin Luther King e ta splika tambe den e pelíkula Si nos saca arma bay bringa kendenan aki, ta un matansa ta bira ambos lado. Awel, mi ta sacrifica, mi ta yega para bo dilanti, mi ta usa ley, mi ta usa strategia, mi ta laga Dios inspira mi, e ta para tur den e pelicula Selma, cu nos wak ayera, masha bon. Dios inspir'e kico e tin cu haci, ki ora e tin cu haci. Anto e ta bisa, tin bia morto ta cay, tin bia Pero miho tres morto kai ku shen kai. Ma laga mi hasi bo un pregunta einan, pasobra bo di bo ta soldá, anto nos ta bin bèk na e punto ku 39 aña el a muri, anto hendenan djabe ta bisa bo ku Hesus mes ka hasi tantu milager nan mat'é. Ke si hendenan no ta kabi mira e prinsipio di sakrifiká un bida pa yega na propósito mas grandi. Dikon? E ta difísil pa bo pasobra e manera ku bo ta wòrdu eduká, e manera ku bo ta wòrdu formá ta Ku e kos dje otro ta kla. Ke men, bo ke kos ku e dje otro. Anto pa bo ku e dje otro bo tin ku bin ku yen strategia, ku yen manera. Pasobra bo mira e promé bon, e mas e mas bieu ku por a bai, Cristo a bin ku e parti di tur hende mester ta liber, nos mester ta mester tin hustisia, nos mester ta ruman ku otro, trata otro normal. Ke men, ku bo ta libertat, Fraternidad ku ke mi koe? Hermandad. Hermandad, sè, fraternidad. Awor, Esei ta mesun ku Cristo a bringa p'e. Tur a bringa p'e, Piar a bringa p'e, Brion a bringa p'e, Felix Chikuta a bringa p'e, ku tur eseinan. Ke ben, bo ta mira ta mes un kos ta keda bin dilanti. Yun di nan un mira final. Ke ben, mundu ta un proseso e ta. Si abo ta pensa basta ami ta bon, basta ami ta bon. No, e ta un koko ku ta flui fe pasado bini ku hende mester mucho. Ora bo komprondé pakiko bo ta na bida, anto e ora bo ta komprondé ki bo mishon ta, paskiko bo ta sinti trigger. Anto ayera bo ta mira e e ex alumnonan di Dòkter Martin Luther King School, bo ta mira e entusiasmo di nan ku ku proyekto ku nan ke ban hasi awoki. Tomas huntu tambe ta nos tin presensia di Consul General di Venezuela, Dòkter Marisol Gutierrez de Almeida. Pasobra ta kuater di aprel aña pasá el a yama mi, e di ku el a yama mi, el a yama bo, el a yama Maruska, e di asina ki nos ta bezig ku Wendy Piar, e di ban pone un krans pa Dòkter Martin Luther King pasobra awe nan a mat'é. Un kos, ora nos a sali un reunion, el a bisa nos asina ki ey ban hasi e koki, e di e ta spera ku e koki ta un start. Pasobra e tambe a splika, pasobra e ta el a bin di e parti di koro nen, anto ta einan hopi yu Kòrsou a hui bai, anto semper e ta tin un afinidat ku e parti ei. Anto pa nos sorpresa nos a wòrdu honrá tambe ku dòkter Maria Liberia Peters ku ta esun ku a traha e tempu ei pa nombra e skol tambe dòkter Martin Luther King school. Historico no por laga bay perdi asina. Anto bo ta bisa ey tur hendenan aki ami ta mas sinti mi masha honra e comision tambe di Dòkter Martin Luther King School a sinti su masha honra cu Dòkter Maria Liberia Peters a bini cu tambe e consul venezolano cu a priminti nan tambe cu E di asina frontera habri nos lo bay cuminsa traha riba e parti e rela drecha e relacion pasobra e no ta un relacion amistoso economico so no e tin e ta mucho mas profundo. Si un bay cu nos ta bin cu Anto eynana nos ta ban traha riba e partinan. Ok nos ta ban awor pa un un video cu nos a graba cinco aña cinco ya cay cuatro aña y mey pasa cu ex minister e tempo e minister di economia y turismo despues di Den di tres siman di sèptèmber tin no solamente Siman Kultura, bo tin tambe e Dia Internashonal di Turismo. Nos por tende algun kos ku el a bisa mi di nos ta konta e añanan mesora. Nos ta pone turismo riba, ban bisa, riba e agenda di tal forma ku nos ta sigui elaborá, kontribuí, desaroyá nos turismo di Kòrsou. Un punto klave ku a sali afó ta nos ta mira diferente formanan ku nos ta ser animá pa di rethink nos forma di aktua. Nan mi bo komentario riba esaki. Korekto. Ami ta kere den un desaroyo konstantemente bo mester ta habrí pa repensá i basá riba esei bini ku akshonnan diferente i otro pa bo keda krea kultivá bo produkto turístiko. Anto e tipo di seshonnan aki ta importante p'esei ke men di tremendo, ke men di nos mester ta habrí pa rethink, regroup, rebrand, react. And work together. And work together. Anto un punto masha clave mes ta cu e asunto di ley di turismo, e bo por bisa cu tin un consensus nacional cu mester yega na dje. Sigur sigur, mi ta corda mi a bay den bo programa caminda bo a trece dilanti un ley di turismo, nos ta cu e cos ei tene duro, manera bo por a repara nos departamento meo a start ku e basenan pa un lei di turismo, ki mende esaki ta un di e akshonnan konkreto ku nos ta bai traha riba dje. Anto un lei di turismo ta un di e partinan institushonal ku nos mester pa sigui engrandesé turismo na Kòrsou. Sí, hopi interesante. Mi ta felisitá bo riba esei pasobra e lei di turismo ta yuda nos organisá ken ta hasi kiko, kon, anto kon bo ta kontrol'é, anto di manera ku un punto klave ku bo personal a bisa ta ku e sektor mes tambe mester self-regulate su mes. Korekto, korekto. E ta trese klaridat. E ta algu ku manera nos ta desaroyando ta bai mester pa krea klaridat ken ta hasi kiko i kon i tambe parti di handhaving. Ke mende nos ta ban traha hopi duro riba e lei aki i promé ku fin di otro aña e target ta pa e lei aki ta ratifiká. Sí, promé ku 2019. Awor, bon, ami tin 70 aña, mi tin dje tantu tempu i si pa mi sinta warda hendenan dal mi un daks den mi wowo. Awor, ya, papel ta geduldig, pero ami tambe tin hopi pasenshi. Ora mi hasi e pregunta enanan ku e personal di meo di, nos ta spera manera vos a hasi e pregunta enanan. Anto nan a duna mi kontesta ku nan ta bai buska e werkgroep. Nada no sosodé. Awor, e ta falta di e minister òf e ta falta di e departamento òf ta falta di hende tin den e departamento òf e ministernan ta spread tin. Kuminsá ku esaki, pasa riba esaya, anto ku finalmente e kònan no ta keda kla. Nos ta na 2020, 21, 22, 23. Anto e lei di turismo ta yuda nos dokumentá e kosnan ken ta hasi kiko di manera ku bo a tende awe Sheldry Osepa komo parlamentario papia ku bo mester tin un vishon di un plan di mas ku dies aña, ku nos por kuminsá traha den un periodo di mas ku dies aña pasobra e ora i nan nos ta pensa e asuntunan asina bon ku kada piedra ku nos ke logra nos ta mark'é den tempu, anto esun ku drenta dos kos e por hasi, speed up esei pa hasi e otronan tambe ke ke keda ka mas lie. Pero hopi bia nos no ta hasi esei, nos no ke plania den short term, medium term ku long term, pasobra ta mas fásil drenta kambia kosnan, slice e salami den amigu ku konosínan, anto saka potrèt, mustra hendenan anto skibi kos ta bai bon. No ta asina kos ta bai bon, pasobra te ainda nos no tin e merkado merikano, te ainda nos tin problema ku nos transporte. Ke desir di e permisologia, nos ta mira ku minister Cooper ta hasiendo su máximo esfuerso, pero nos ta yega ainda. Pasobra ora un hende kuminsá un proyekto ke mir'é den tempu, si abo tard'é tres, kuater aña, anto awor aki nan tur e pèrmitnan ta sali, ta nifiká un hende ku a bini despues di dje ta bai start pareu kuné kaba ba strob'é di tin kuater aña di ventaha pa su invershon dun'é e rendimentu. Nos a mir'é ku e proyekto di Randy, Randy Neumann ku ta awor e proyekto ei kuminsá, anto no ta kuminsá ainda, Pasobra ainda un pasa e stashon di elektrisidat di Aqualectra di manera ku e konstrukshonnan por tuma lugá. Pero kon di ta tuma muchu tempu? Nan por un pregunta, ora e ministernan kere nan ta dal nos daks tira nos, e ta pone ku hende mester akshoná. Ta esei bo ta mira Dòkter Martin Luther King ta mustra tambe. Si bo ta hopi, Bo no tin no di usa violencia, pasobra bo ta hopi. Ta ora bo ta tiki, bo tin ku usa violencia. Anto, algu tambe, a tecnologia ta pone ku nos ta bai hopi patras den sentido ku tur hende ta bisa mi ta app, mi ta filma, video call, mi ta papia ku bo. No, wak, nos tin ku bin huntu pa nos palabrá, pa nos sinti otro, pa nos manifestá. Anto tin bia, bo no mester hasi hopi kos. Bo tin ka para ku un bisa e minister, Hey, tene aki, no ba priminti un kos. Bo kue di manda app, zundré riba Facebook, por ahí. Pero tur e ta, e ta, e ta delete bo, blokea bo, e ta ni wòri ku bo mas. Pero ora bo hala atenshon, ta ora bo kana yega na Kòrsou, bo bisa na e margen di Kòrsou, si bo yega ku shen hende un kaminda, bo ta grandi. Ama esei gruponan chikitu pa bo tin kòntròl riba nan. Tur e kokonan ta nos a reklamá koho promé. Tur hende. Kohorealismo. Nos a a a na Pone manifestashon na ku kiko Plaza Piar, manifestashonnan na chikitu. Plaza Na Piar. Plaza Piar nos a maneha bai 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 kontra koho. Awor ki ta ta hasi manera ta ta e gobièrnu ta sabí ku el a yega Hulanda skak mat. Ke men no bai tras di kèns wak. E Hulanda mira preshon di e pueblo. E sa ku e gobièrnu no por hasi nada pasobra tin un pueblo ku no ta aseptá e kos. Ta danki Dios pa manifestashon anto e no ta tuma bo hopi tempu. Tur kos ku a lanta ta hendenan a bin huntu papia, awor bo ta rabiá, bo ke subi kaya hasi bochincha wak koe ta bai. Bo ta rabiá, ban sinta wak, anto bo ta mira den e pelikula di Dòkter Martin Luther King tambe. Gruponan ta sinta dialogá, pensa strategianan. Kiko bo por hasi hurídikamente unda bo ta bin ku desobedensia sivil, pasobra tin bia tambe tin lei ku nan no ta kumpli kuné. Tin lei ku nos gobièrnu no ta kumpli kuné. Nos por lanta pa derechi hende, derechi trabou, derechi tur e kos, tin lei ku nan no ta kumpli kuné. Anto ora bo sa e lei, bo ta manifestá bo malkontentu dor di un grupo di hende ka na yega. Pero nan ta mas sabí. Kiko nan ta pensa? Nan ta e makamba ta siña nan no. Wak ora refineria tin problema. Nan ta bisa, No, nos ta nos ta keda ku sinku shende, pero nos ta tin mil trahadó. Kua dje trahadónan ta bin manifestá? Pasobra Nan sa ta bo ke. nan tin ku kita sinku shende no. Si bo bai manifestá, abo ta sigur ku nan ta kita. Ke men ki nan ta hasi? Nan ta keda nan kas, nan no ta bai. Despues, fe sinku shen ku keda. Si bo ke bo ta bay reclama nan ta bisa esun sigu shennan ku nan a kita a desanima nan tin kunes nan a tua ta otro koe hasi. Despues nan ta fei sigu shen nan ta bisa nos reda ku 250. Ken ta bay reclama pasobra bo por ta den 250 ku ta keda pero si bo reclama abo ta prome ku ta bay. Para un rato einan mi ke bo para un rato ketu einan pasobra loke bo ta bisa ta ku ora bo ta para firme Ta pasobra bo ta tuma un desishon personal di konvikshon ku bo ta pará na banda di e banda korekto. Anto nada un tin mag di stroba bo den hasi esei. I nan ta bo ta bira prinsipie, un hende ku prinsipio. Anto hopi bia universo ta komuniká ku bo. Ne ami, universo a komuniká mi fe trempan bisa mi, ey, prepará un programa paso minister no ta kontestando, e por keda sin bini, anto yori ki nos ta hasi? No, e programa ta bai door. E programa aki, zuiver, universo ta ke p'e bai door manera nos ta hasiel awe. Kaminda nos ta mustra bo, por ehèmpel, ku den tur e kosnan ku pidimentu despensa diesnuebe di desèmber, ku manifestashon, bisa mi kua programa gobièrnu tin ku ta enfatisá riba un produkto di herensia kultural ku tin di ber ku sklabitut. Kiko nos ta ofresé e turista hulandes, e merikano aworki ku ta pone komprondé ku e aña aki ta un aña krusial? Nos peo ku nos mes no por keda kla ku otro. Anto einan bo ta mira ta falta di vishon. Pasobra awor aki nos mester por a propagá ku ey 160 aña di abolishon di sklabitut Na Kòrsou tin eksposishon, museonan abrí. Anto hopi aña den pasado kaba mi a buska moda, mi tin e karta ainda, ku a pone Unidat di Bario, Ofisina di Turismo ku Kas di Kultura. Mi ta kòrda Rene Rosalia tabata e tempu ei direktor di Kas di Kultura. Anto mi di ku nan, anto a bin i nan a sali Turismo ku kultura nan a bin ku un proyekto, el a nase un par di aña pero e no ta bai mas bai nan por komprondé pasobra bo tin konvensé e hende di di ofisina di turismo ku turista por ta pretu tambe. Nan mi kier sa nan ta pensa turista ta hende blanku nan ta pint'é tambe na skol tambe un turista bin Dia bo ta chikitu bo bira un buki ora nan pone un turista ta un hende blanku gordo ku karson kòrtiku tur na flor ku sombrero ku sombrero esei ta turista turista por ta hende pretu nan no ta komprende ku bo bisa hey tene aki ban pone un un propaganda na e desendiente afrikanonan na Merka Bisa nan ku Kòrsou tin ki Kòrsou tin Museo Tula, bo ta haña Ruta Tula, bo ta haña eksposishon, Parke di Lucha pa Libertat, kon Kòrsou a lucha, kon Kòrsou a biba, kon Kòrsou su su afrikanonan a komportá nan mes. Ke men nos no ta propagá e koe, mi ta bira ofresí, no, nan ta pone playa ku ku solo ku esei Kòrsou di wak. Playa ku solo, ku koral, ku piskano, ta tur isla den Karibe tine. Sí. Anto bo ta bira e merikano ta bula bai tur e otro islanan, Kòrsou nan ainda nos no a gara e merikano. Esun ta bin ku krusero so bin bai. Si ora bo mustra ku bo tin e produkto, bo ta desendiente afrikano, bo ta orguyoso, anto bo a lanta, bo ta luchando, bo tin kabes, bo tin otro kos, bo tin héroe ku a liberá Piar ku Brion a yuda libera Gran Colombia. Ora bo pone esei tambe ta turistanan ta. So e pensa riba playa, ado traha poster no, na drechi. Bo pone poster ku un hende blanku flak asina ki ta kana kanti laman, solo ta ba. No, Kòrsou tin muchu mas ke esei. E imagen Anto mi ta kere ta hopi duru pa hende por komprondé ku un turista por ta pretu. Sí. Laga mi para un ratu ketu riba e kos ku bo ta bisa, pasobra ta un punto masha klave bo ta enfatisando. Bo ta enfatisando ku bo tin di realisá ku kada kos den herensia kultural, minister, eks minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, Irene. Get. No, ta un djesnan ku a para tras di e pensamentu einanan pasobra bo herensia kultural si abo no konosé piar no. Anto tin miyones di hende, ban pone sientos di miles di hende ku konosé piar. Nan ta bini i ora e por di abo ta kuminsá realisá ku bo tambe tin di siña di piar. Si tin tantu hende na Panama, Repúblika Dominikana, Puerto Rico, Merka, Tambe Sur America cu conoce Brion no. E prome almirante. Si bo hiba un campaña nan por bini. Ta nifiká, bo estatuanan ta un dje puntonan kaminda hendenan ta bini, no pasobra nos no konosé nos historia. Awor nan mi hasi bo un pregunta, si bo nos keda buska makamba ku ekstranhero pa guia nos turismo ku anto òf un hende di Trinidad, Bahamas, Jamaica ku no ta nos kultura i no konosé nos historia, anto ku fe ora nan yega nos sabi ku nan tambe ta bibu, no ta sinku aña di kontrakt nan tin, ke nan ta bai hasi ta? Nan ta wak kua ta e podernan, ken ta esnan ku mas forsa finansiero ku ta lòbi. Bo ta kere nan ta bai kontra nan? Nan ta bai tras di nada kultural, nan ta bai tras di esnan ku sèn ku ta bisa ban hasi tal kos, pasobra e ke pa nan bisa, ey, wak awor ke sinku aña pasa nos ta duna e sinku aña mas. Ke desir di nos tin mester di hende ku konosé nos historia pa por permití nos krea produktonan nobo. Sigur wak, Kòrsou tin un koro beta hasi. Nan ta manda tur hende bai keiru rònt mundu buska modo di trese hende Kòrsou. Ken bo ta pa ora bo yega Merka bo bisa un merikano bin Kòrsou? Wanta un ratu, wanta un ratu riba esei, wanta un ratu riba esei. Nos ta bai pa un break, e tempu ta bula bai no. Nos ta bai pa e break, nos ta bin bèk. Kon importante ta pa esnan ku ta na mando no solamente konosé historia sino por krea kos den historia. Anto desei un dia den aki lo mi invitá Rene Rosalia ku si tin un vishon bastante kla den komo ta hasi. Nos ta bèk djis aki, no bai fecha kinan, aki bo ta siña kosnan di importansha pa bo tambe ta den negoshi pa bo por gana mas plaka. Ora dje biahe final ta bon pa nos mes disidí kon e kosnan tin ku bai. Regla bo asuntunan na tempu i kómodamente finansiabel pa bo bai trankil. Agensia Funeraria El Señorial ta ofresé na famia klase, konfort i konfiabilidat na e mihó preis riba merkado pa bo dispidí ku dignidat. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo y respet. Ban, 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 lanta mi tera. Bek den nos ke sa, anto den kombersashon ku Marlon Regales bo ta mira ku hende ku konosé su historia Ku amor grandi pa su patria, ku tin kurashi ora kosnan ta bai robes, p'e sali bisa ku e ta bai robes, anto ku e speransa ku nan lo kambia. Aunke, laga nos ta masha kla mes, ami tin setenta aña no, e gobièrnu por hasi loke ke, paso te a permití e pueblo ke ta bai hasi kos mas mihó pa nan. Ora nan temporada pasa, i ami den setenta aña, m'a mira diputado i ministernan bai bin, nada no sosodé. Pero nos no por keda afòrt si pa kada bia tin di duna un hende un leeway pa e bai den un direkshon ku no ta permití nos ariba sierto momento desaroyá e negoshi aki di manera ku e pueblo ta partisipá. Kòrda bon, e negoshi aki no ta traha beton. Lionel Capriles, Lionel Janga kada bia ta bisa, un ta tramentu di hotel nos tin. No, nos ta desaroyá e tramentu di hotel pa nos haña turista Pa yunan di Kòrsou no ta traha so sino ta den diferente tiponan di negoshi win-win di manera ku e lugá aki ta próspero den IT, den un kantidat di kos mas. Ta nifiká den diving, nos ta swak den diving, kuantu programa nos ta traha den diving? Te ainda nos no drenta den merkado ei, pois e pasobra ta merkado e merkado ku ta duna nos mihó potensial ta e merkado di hende pretu. Anto nos tin di paña diskushon ku nos tin problema ku dos kos. Segun nos hende pretu nos a sirbi, p'esei nos ke latino, hulandes ta shera, anto ban e diskushon nos be wak si ta bèrdat, anto ku segun nos e turista, anto ami ta bisa e mas erg ku bo, ta e turista wowo blou, riba kabai blanku, ku ke bin Kòrsou, pero ku nos no ke deal kuné, ke a disidi mari por manda esei keda sin bini. No, hendenan ku ta traha den turismo no tin asina un amor pa nan pais i por konta bo i por hiba bo bèk den historia, eduká bo, komplementá bo konosementunan, duna bo un satisfakshon ainda mas grandi pasobra nan ta konektá ku. ku universo pero nan ta konektá tambe ku futuro kreando kosnan nobo. Unda nos artistanan ta? Ta kòrda riba nan. Segun nan komo nan toka. Si ta toka so nan ta toka esei ta nifiká ku por pone jukebox na diferente lugá. E artista ta e anfitrion ku ta risibí hende nan djabièrnè, djasabra, djadumingu. Ke desir di nos tin kaminda pa bai, pero nos mester ta un plan ku nos ke desaroyá e rekursonan humano. Abo ta bisa un rato riba e kreatividat. Sí, wak, nos ta manda hendenan bai rònt mundu bai tur presentashon. Invitá hendenan klave, nos ta yama nan reina abeya, nan ku ta trèk hende. Manera Dòkter Maria Liberia Peters ta bisa ayera, e tabata ke trese òf el a trese un yu di Dòkter Martin Luther King Kòrsou pa pa asuntu di skol ku eseinan. Tema i su tema. Awor bisa, si bo trese un hòmber asina òf esun e yu muhé ku papia ayera ku a haña masha elogio na Merka, Si bo trese un yu di Dòkter Martin Luther King bini na un manifestashon di Dòkter Martin Luther King na Kòrsou, ora e yega Merka bèk no, ta miyones di hende e ta bisa, e ta konta di su bia pa Kòrsou. Anto, anto, anto. Bo tin ku invitá asina, bo ta bisa e pelotero no yu Kòrsou, ora nan bini nan mester, bo tin ku pone nan den un situashon ku ora nan ta subi nan Facebook, nan ta manda, tur hende ta sigui nan. Pero aki nan atrobe, aki nan atrobe. Na 2012 anto mi gusta wak kosnan negativo. Nos tin peloteronan ku a bin ku proyektonan. Ta Sam Boy mes a pidi nan ku nan di nan no ta bai traha e kosnan ei asta asina leu ku nan lo kier a krea un sentro pa nan siguidónan bin Kòrsou tin e hotèl kaminda nan ta topa e estreanan ku nan ta bai moviendo akinan. Ta pidi a pidi nan sèn ku nan di eshonan nos ta den weginan. Pero nos ke pa nan hasi propaganda pa nos. Ke desir di, ariba sierto momento nos pensamentonan tin di bira mas limpi sino e desaroyo dje pais aki ora abo ta den posishon sea ta di parlamentario of di gobernante no ta pa bo mira oportunidadnan pa bo ku bo amigunan sino a lo menos komo vishonista bisa e e si mi hasi e koki mi nomber ta keda grabá den historia pasobra mi a trese Prosperidat pa pueblo di Kòrsou den un kos ku nos a buska ku ta turismo i ke tu bai nos no ta kreando servisionan nobo. Nos ta falta vishon den esaki. Nos no nos ta hasiendo kosnan robes. Si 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 nan a indoktriná bo di un manera, si nan pone bo na skol fe chikitu, pone bo mustra bo den e buki ku Un par di hòmber pretu ta para kant di laman, anto e turista ta bini den e boti krusero. Anto e ta un hende, den bo ta bisa blanku, blou, ku su sombrero, su su paña tur na flor. Ta esei nan a prent den bo kabes. Ke men bo ta keda na grandi ku ta esei so bo ta buska. Ke men nos mester kambia nos manera di pensa, bisa turista por ta tur koló, e por ta tur rasa, e por bin for di tur parti di mundu. Awor kiko nos tin ku e otro islanan no tin? Ku nos por ofresé ta e parti historia, kultura, kaminda nos mester e turista por haña sa di tambú, over di bebida, kuminda, pero si keda focus ketu bai riba nos di solo, solo henter Karibe di solo. Kòrsou mester ta, bo bisa, e pais, e isla di mas limpi, mas konsiente di di medio ambiente. Bo sa, ey na Kòrsou yu mester tira un balsa abou, e koi ta trèk turista, pero bo den un eduká bo pueblo pa bo yega na nan. Nos tabata hari hende ku hende si nan ta kue piská benda bèk. Pasobra Bo bo ta come toke, bo ta bende ki ben. Tin cierto cosnan of bo ta bisa, no, bo bisa wak, e un mentalidad no, un mucha, un mucha boca, bo bo laga e wak un gutu, e ta bisa bo, bo dushi bo, bo, e koki, e koki ta bati bon, den un dushi. Un turista ta bisa bo, hey, bunita, color, kiko, kimen, e mentalidad e na obra, e ta koe comenta asi, pero bo no bisa un turista asina e dice, amo e koe bo ta, e koe ta baha bon bo sa. E hende bo ta kiba su curason no, bo ta koe come sin sin bis'é ta kiko, of bo ta cushina dun'é laga e mes come, pero bo no bisa, ey bo ta pisca bunita cu bo a mira awor ei. Ke ben, nos mester cambia nos mentalidad, e ta algo mas, mucho mas profundo, anto wak ami mes hopi bia mi ta topa hende, Mi ta traha un lugar kaminda hopi turista ta bini, anto tin hopinan ku ta interesá den kosnan apart. Anto por esempel mi ta bisa taksistanan, bo no no reklamá over tour operator, no, bosnan buska Krea bo informashon, merkado. krea bo bisa einan anto mi ta bisa. P'esei tambe bo gobièrnu bo ta paga belasting, bo tin un ofisina di turismo. E ofisina di turismo mester kambia su mentalidat. Bèrdat tin den ku ta komprondé kos, tin no ta komprondé kos. Pasobra tin, mi ta kòrda hopi aña pasá ami ku Dino Daal tabata kere community based tourism. Awor ta sori tourism tin nan a bin kuné kaminda nos kier trese turista boka lag'é rekreá, eksperensiá a bin Fisherman Village awoki, pero e kos ta bo tin ku kumpli ku sierto lei, bo tin ku konsientisá e pueblo, bo tin ku forma. Anto bo tin ku hasi ku enseñansa. Awoki nan a bin ku un programa e ta bai skol, turismo ta bai skol. Awor Ki sort di turismo? Pasobra ami sabi, no a mira e proyekto, pero kai sigur nan a pone e turista atrobe ta wou blanku, moe blanku. Ah, nos ta bin, nos ta bin bek riba dje. Laga mi pidi pa nos pasa un pensamentu kon nos ta tropiká, pasobra te awe ora bo bisa nan Kòrsou, e bisa Kòrsou? Si ban di Aruba, ah ya, awor si esaki ta na unda. Ker desi nos tin problema ku hende no por lokalisa te ku awe ya despues di kuarenta, sinkuenta aña ku nos ta promoviendo Kòrsou, unda Kòrsou ta. Laga nos wak si ta posibel for operation Curaçao set right. Set right ta yuda nos pensa filosofikamente unda e problema por ta ku e nòmber. E nòmber ta Curaçao ku sese dia òf ta Curaçao ta un nòmber ku tin su origen Indian, indigeno. Hopi interesante. Tambe un kos tiko una bes mi por papia ku mi dje kono esaki ta bira riba. Nos mester kuminsá na aseptá ku nos tin un nòmber so. Nos no por ta na por ehèmpel nos ta e nòmber di Curaçao anto a pone ku un sedia boi dje. En realidat sedia a bai fe moda masha hopi. Hopi años atras. Ke mende no tin sedia mas. Awor kon bo ta tende un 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 dominicano of un un venezolano of ta yama ta yama nos pueblo Curacao. Ora nos tende e ta choca nos. Pero ta pa motibu dje sedia pasobra e no conoce sedia. Anto den e e koe ta un ta un kai mester ta. Ke mende nos mester cuminsa baman pensa kiko nos pais su nomber ta. Un tempu Malan ta sugerí pensa i te ainda mi ta kere den dje ku ta debí n'e para. Dikon mi ta bisa debí n'e para? Aunke ku sabínan sientífikonan internashonal no ta haña nan ta kompartí e realidat ei paso ekis motibu, motibunan polítiko internashonal. Ma mi ta splika un kos, e para Curaçao skibí C-U-R-A-S-S-O-W ta un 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 pa un habitat di para ku a biba riba e kosta norte di sur i di Sentro Amerika. Nos ta riba e kosta norte di Sur Amerika. Ta un para ku a ku a biba riba riba plano, riba serunan plano. Curaçao ta un para na yamá na Colombia chachalaca, na Venezuela simpel ave. Ora nos sali pafó di haf di Kòrsou bo bai pa ban derechi bo ta haña Isla de los Aves, bo bai na man robes bo ta haña Isla de los Aves. Ke mendi pensa bon no, mi ke mendi ta mi so ta papia kinan sinta no. Ke mendi bo Guams, Guams tambe ta Guams tambe ta para Curaçao, Guams. Guamo, Seriwama. Nos a ser lantá kreá ku e historia oral ku ta pupu di para na Newport tabata koba ku tabata ta sirbi komo bono pa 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 fertilisá tera ku esaki a keda eksportá pa paisnan afó. Ora bo papia kon aki hopi hende ta kore hala sera paso so nos ta será. A ban eksplorá no. Imaginá bo loke e historia ora e historia oral no sali di su mes. Un kos ku nan ta konta di Kompa Nanzi ku a bin di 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 Afrika riba nos ku nos a aseptá sin mas. I ku meni ta ta un kos di nos mes. Seriwama. Kiko men seriwama? Nos ta, si nos kana bai, si nos bai studia, profundisá, nos ta yega na e para Curaçao. Dikon no? E para Curaçao tabata un para asina grandi ku ora bo bai bai Parke Nashonal, bai Parke Tropikal, bo ta mira Curaçao. Ma nos no sa. Nos, e lokual mi ta papia aki. Mi ta topa asina tantu hende mi ta bisa nan di e para Curaçao, mi bisa mi no, no tin e para ei, pero bai mira no. Pasobra ora bo mir'é bo ta bisa no, ku robes ku ei tan tin para ku yami ku ei. Pasobra nos no sa, no siña nos. Nos no siña pa nos mes. Nos ta kere ku no por ta. Nos historia por ta asina riku. Sí, nos historia ta mas mas riku ku nos por imaginá nos mes. Ami ta kombensí di ku e indjan di e sosiedat Kurasao ku tambe biba aki riba, ku tambe nos no sa dje historia di e indjan i e kasike di Kurasao ku ta ta riba e isla aki. Pasobra nos a ser lantá ku ta Arawak, pero Arawak ta tenter e region. Henter e region Curaçao. Eseinan ta yuda nos realisá ku finalmente e turista ta buska moda pa pega na nos lepnan. Nos ta kontadó di kuenta, pero pa bo por konta kuenta, pa bo por entusiasmá un hende ku ariba sierto momento e ta puntra wèl, bo sa kiko e tur aki ta kosta dies dòler. No, bo ta pone mi kòrda di e bakan e tur ku e meneer tokante di I be kon Bolívar a Ruta Simón Bolívar. Ruta Simón Bolívar. Ora el a yega, el a kima bo shen dòler. Pasó e balor dje kos ei no ta, bo no ta kuantifik'é den plaka sino den e relashon ku bo ta hasi. Anto ta den e tipo di negoshi ku nos tin di move nos hendenan. Ya kaba nos yegando kasi na final dje programa. Ki bo por duna komo rekomendashon ora nos ta sigui den e kalendario di evento, e konosementu einan? Sali for di e e ka. Awor no tin e kurso ku hende sali out of the box. Bo no mester laga nan hinka bo den box yora so. Ke men bo mester ta out of the box tur tempu. Anto habri wak otro kos i skucha otro hende. Siña e mocha turista por ta chines, makamba, afrikano, e por ta merikano, blanko. Esei nos mester hasi, balorá nos mes. Nos ta yená ku oportunidat, nos tin kapasidat, pero nos problema ta ku esun indoktriná no ke laga esun ku ta liber profilá, pasobra bo ta superí. Ta p'esei ta hopi kaminda. Tur hende ke pa bo yuda nan, pero yu hende bisa ku no ta abo ta esun tras di e idea pará. P'esei bo mester dokumentá e konan, skibi nan, laga nan firma karta. Dor ku a bisa nan, Bo ta kòrta e kòki, bo ta kòrta e kos aki, esei nos mester hasi. Kòrsou tin sufisiente potensial, nos no mester bira un isla di 300.000 hende pa un ekonomia drai. Bo ta hinsa bo nivel di bida, pasobra ora hende bin aki na nan, esun ku ta buska kalidat ta paga mas pa e kalidat. Na e punto ta. Si. Anto nos ta bai konkluí pa duna chèns na un kanshon di Seth Wright, Kòrsou ta mi pais. Nos ta bay yama bo danki pa bo sintonia djawe. Nos no sinti falta di niun hende, nos a sinti falta di abo, abo activamente den conoce bo historia cu bo cultura di manera cu bo no mester niun hende conta bo nada, al contrario, ora bo topa e turista bo por lag'e cologa na bo lep, anto ora bo ta traha den e negoshi cu bo ta traha por resulta cu anochi si bo ta gusta di ta cu turista Bo por ta tan guia. Anto kere mi ora nan ta bende bo ta bendiendo servicio. Pero ora e te bo e ora einanan un ta dos placa. Pasobra tin confiansa di a bay cu bo pa abo mustr'é bo isla pa e por gosa di con dushi hende tin riba e pais Corsou akinan. Nos mas scucha Seth cantando un bia mas Corsou ta mi pais. Tende cu e ta canta nos historia. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mes a traha. Kurason ku mundu a krea. Na Caribe su ventaha, isla puerto, bahia di historia, un suelo di porta. O playa di alegria, rosea pa biahero, for di leu o fo'i laman, refugio solitud, puro i elevo. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinacion di esencia i deseo, di continente pa tera, trampolin trapieza, caminda bida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar, cu bo patria emana i compone pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahia di historia, consuelo di porta, playa di alegria, rosea pa viajero, for di lewa fo'i lamá, refugio pa solitud, puro i elevo, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinacion di esencia i deseo, di continente pa tera, trampolin abierto, caminda bida laga tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana i kompone pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais.